Itu dari kata barokah. Itu bahasa Arab. Tapi lilata idi makeddo, makkedaki barongko. Padahal iyaro bahasa Arab dari kata barokah. Barakka. Ini yang orang tidak pahami, Pak. Makkedaki apang. Isemesangngi apa to? Maega pabbalu kalau oye. Itu dari kata afwan. Itu bahasa Arab. Afwan. Barokah. Makkedaki tidi katiri salah. Tania katiri salah, al katiri sholah. Makkedani di katiri salah. Yang pa itu disalah-salah. Itu sebenarnya, iyaro sitongenna, Bu, itu asenna beppae, itu tau panrita malengngi nasaba mancaji paddongengngi, sehingga ko nanrei tauwe mancaji barakka, manrei buronggo, barakah. Mabbarakka. Iyatu makkedaki suwella dari kata subhanallah. Makanya ikemmo najaji. Makkedai katiri mandi itu al-katiri min din. Itu semua bahasa Arab. Cuma idi nasaba makkoniro lilata makeddo. Namo aka ada de gaga sasa maneng. Akkada ha, ha kalle, ha lompo, ha maneng. Tapi makanjamu idi, maga pa iyaro makkeda iza zulzilatil ardu zilzalaha. Makkeda moki di iza zulzilatil ardu zilzalaha. Engka lalo kampo de nakkeda iza zul, makkedanya iza zulzilatil ardu zilzalaha. Jadi, makkiro. Jadi iya agagaewe tania tau biasa. Makitu magana makkeda al-katiri as-shalah. Situ ampai katiri salah sokko yawana itu salat dan zakat. Sokko dari kata zakat. Pulukku itu. Jadi ini ilmu sebenarnya nalengngi tau panrita riolo, napakkeasengi sininna anre-anrena supaya ada nilai berkah di dalamnya. Cuma idi nasaba mabelani anre bamani de nipahang. Isamo engka tu anre biasa maccaca, aga sana paso. Paso itu dari kata fasalli li rabbika wanhar. Itu makanya itu maccaca menre. Itu pada kubana masigie, itu pesan itu. Fasalli, makanya iya ko masjid tua, itai pangata'na, tellu susut tu. Di atas, kemudian turun sedikit, kemudian turun lagi. Pede lawi, pede malabai, tapi makkalatta samanang. Magi na tellu susung, Islam, iman, dan ihsan. Itu. Jadi mudah dideteksi. Cuma maga idi, ide bettuanna. Iya idi anak monri, iya anre bamani. Tanyana urusan. Tapi ketika dikaji, dikaji, iya tu ampai, namo tu werra, Pak. Aga idi, makkedaki dua mitu ko tania werra, makkeda berra. Tapi iya ko namporang itu makkeda berra. Iya ko nanrei nanasui makkeda werra. Sisala tu. Magi nakkeda berra, itu dari kata birrul walidain. Makanya ko engka tau mappabbotti nampori werra anakna rero polewe, nasaba magai. Iyaro caro manittunna makkeda birrul walidain, mammagi-magi natturu lao ri dua tau pajajianna. Itu doa. Tapi orang salahkan toh. Iya ko napahangi itu, Pak, luar biasa. Ya dia tu ampai tau panrita riolo luar biasa itu ilmunya. Cuma di tau mena monre makoni. Macam mi manre mappasala. Ini. Magai nasaba dia mengislamkan semua makanan. Karena itu tahap ketiga dalam Islam. Pembuktian dengan benda. Nah. Dan itu Rasulullah, contoh langsung dari Nabi. Meka tanaiki, Pak, idi, Pak, galu manemoki ko to? Engka gasanna bangku lampeta. Tale gasa bangku lampeta. Ha? Makkedani Pak Bela to? Pak ya Bela kami. Aleng yaseng. Aleng yaseng Sulfikar. Aleng yaseng. Nasaba iyaro bangkungnge napake Nabitta mammusu, bangkungnge napake Sayyidina Ali mammusu, naleng maneng aseng. Nasaba nanggai dia adalah makhluk Allah yang juga berzikir, kasih nama. Akhir, ye, tapi ye tidi biasa bangkutta. Ye mitu ko bangkutta riolo naseng gecong. Gitu. Makomi tu, asenna mi nasaba mallambai mako asenna yako. Itulah yang banyak. Cuma mega mi tau nasalah pahami. Jadi ini tahapan Islam. Makanya ko meloki pahami sellengnge secara kaffa, tidak secara amalia saja. Aja nakkeda sempajang bana payaseng selleng de. Namu iya tu taneng-tanengnge napake aseng manetto. Nale maneng tu aseng. Iyanatu ampai mega aga-aga napatama, mammaulu ite patamani, bora luka patamani. Nasaba itu semua nilai. Engka maneng. Pada mitu minungnge, Pak. Idi minung biasa cica mi tongkana selesai. Tapi iya ko minung ite ma bismillah nappa minung, cicang, nappa nabaca alhamdulillah, nappa si ma bismillah, nappa si minung, nappa nabaca alhamdulillah, nappa si ma bismillah, nappa minung, nappa nabaca alhamdulillah. Taccicang maneng nataggo, napattungkakang. Magampang memang, tapi aga barakkana? Siapa yang melakukan itu? Karena itu yang dilakukan oleh Nabi. Maka selama air itu ada di dalam perutnya, maka dia terjaga untuk tidak melakukan maksiat. Itu barakkana minungnge sesuai yang diajarkan Nabi. Maka dia nade natamamu pattungkaki bismillah siba alhamdu. Nabantuko nade muapigau anu masalah. Itu ilmu-ilmu agama yang diajarkan para ulama. Jadi dia apa-apa, Pak, Bu. Maderri ka tu makkeda, aja tallupai wi tau panrita manengnge. Na de ata selleng kene tania iye. Na iya mi apa selleng tau matoatta. Itu, tau matoatta na nasabari iya kene. Makanya itu Tenggarong, Kalimantan, mappammulai itu, Kalimantan Timur, Kalimantan Utara, kan natamai maneng itu. Ya ko pole Juppandang, Datuk ri Bandang, itu yang mengislamkan Raja Gowa. Kemudian masuk muridnya, dia bawa ke makkedami te, Sayyid Hashim. Tapi dipanggil dengan Tunggal Palanggang. Nasaba unta mi napake, aga sana, lumba-lumba napake lettu Kalimantan. Jaji lumba-lumba mi palettu Kalimantan, nasiai lumba-lumba ini pateka, pateka tasi. Di situ yang mengislamkan, napasallangi ogie. Jadi itu rajana Kute'e, appa Hindu yang pertama, kebawanya itu Ogi. Nah, itu ampai narubah asenna, mancaji Tenggarong. Tenggarong itu bicara Ogi, mancaji tanggana arungnge. Itu artinya silsilah kerajaan. Itu. Cuma malah pabbicara Ogi mi tauwe. Iya. Makanya saya itu, Pak Bu, ko tama ka ko siddi kampong, tellu mi wakkutanang. Kega masjid, mana masjid tua? Mana orang yang pertama membawa Islam ke sini? Kemudian mana ulama yang masih menjaga kekhasan ilmu-ilmu ulama dulu di sini? Jadi itu tellu sappa. Iya ko engka makkeda ka koro iya tau panrita riolo, iyanatu laowi magguru. Aku tana-tana. Ko makkeda iya patamai sellengnge, walli. Dena mungkin patama selleng ko tu tania walli. Engka kiburu'na dan itu terpelihara. Dena to lao mangillau-ngillau ko kiburu e, laomi bacangi Fatihah atau membaca tahlil, kemudian millauki barakka ku Puang Allah Ta'ala. Puang, talengnga kasi barakka pada barakka engka talengnge tau panrita e. Begitu saja. Itu namanya tawassul. Iya biko makkedaki, "Oh, Puang anu," jadi masalah. Pak, iyana mega di neneta. Pura napabbotting anana, lo napasiara kuburu. Appona lo napasiara kuburu. Depa nadapi kiburu nakagora-gora. Nase, kena appomu pura pabbotting e. Aja mokke, aja musokkangi, aja mulasei ya. Mana ka tau mate mi menre makke appona. Iyanatu na mega, mega ni natamai sanro. Ah, okkoni tu sitonganna. Dari situ sitonganna sokko patanrupai, Pak, polo ko maneng mi tu. Deji tu nakkeda sokko, makkedami sekke. Iya ko de nakkeda sekke, dari kata sukku. Sukku ni ka patanrupai. Magi nengka maridi. Matanna iya le warna, warna kudara. Mana iya meroppae, bolo, pute, cella, maridi. Cella mewakili api. Maridi mewakili angin. Padahal de hana maridi angin. Tapi iya miro nisseng pauro nasa maridi. Putewe, iyanatu mewakili wae. Bolongnge wakili tanae. Iyaro watakkale ka pole ko mati ri pancaji. Pole ko mati apie, pole ko mati angingnge, wae sibawa bettuanganna. Iyatu sokkoe alemu je tu. Ah, iyatu appa iya matotu, alifu tettong, haroko, mim sujud, dal tudang. Maka de okina Ahmad. Niga iyaro Ahmad? Nuru Muhammad. Iya ko tettongi makkeda lipu, sipa'na apie tettong, sipa'na angingnge roko, sipa'na wae suju, sipa'na tana tudang. Iyanatu makkeda Ahmad, iya mato. Iya mato sempajang. Apa iya sempajangnge tettong, roko, suju, tudang. Ahmad okina, yasengnge Ahmad Nuru Muhammad. Iyanatu makkeda yasengnge Nuru Muhammad, iyanaro pammulangnge pancaji. Jadi iya mato sempajang, iya mato watakkale, iya mato Nuru Muhammad, iya mato ko tu mallino. Iyanatu yaseng pahang iya sellengengnge, aja na alemu bawa tapi sininna alangnge. Makkiro, tapi marejji ko iyaro mitetta, malasa ului matu. Kayaknya saya tidak terlalu bahas terlalu jauh. Kako miro monro, Pak Bu. Jadi siangka maneng iya tu. Kako mitu Nuru Muhammad pamulangi pancaji. Iyanatu ampai to matotta riolo maponco bacana, ko memang tana tu salawa'mi. Meloi minung salawa'mi napake, de namalampe bacana, pada metona mega baca napala. Anak monri to mana to pa massikolarani, megani napala. Metama masigi, Allahumma ftah li abwaaba rahmatika. Meloi masuk, Allahumma inni as'aluka min fadlik. Meloi matinro, bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Tapi to matotta napala ga? Kade napala itu? Iya ni Pak Guru, nasa duana mubaca. Iya ko de mo bismillah salawat bawano. Ko de mo bismillah salawatna, me matinro bismillahirrahmanirrahim. Moto alhamdulillah, metama masigi bismillah. Apa de ga napala lainna? Make to panrita daripada de mubaca. Tama bammo. Ah, iyanatu nangka yaseng doa khusus, engka doa umum. Iya tu nalai pabbura salawa'mi. Magai, nabaca bami Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad atau Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina. Nappa nawerrung ko pala limanna. Engka tu napabbicara ogi. Nuru Muhammad mabbura Puang Allah Ta'ala barakkaki. Maka gitu. Cocok ni. De na salah. De na salah ro. Bicara ogi mi. Makkeda iya nengka gaga na Nabitta buraiwi paja tu. Iya ko Puang Allah Ta'ala nabarakkaki selesai persoalan. Itu. Jadi de na malampe bacana, tapi itarima doanna nasaba de na pabbelleang. Iyo po na monri pabbelleangi namo maka lampe doanna de to nitarima. Ya makkiro. Jadi, polokkiro, iyanatu nakkeda gurutta, iya ko meloki tarima doammu dua mi je tu, jagaiwi pakkitammu, mujagaiwi timummu. Ko meloki tarima doammu. Tongenna aja muka kita-kita. Kasi si makkunrai lalo si nanyili. Iya, iyaro. Yang kedua, lillamu mujagai timummu. Aja muanre anre harangnge sibawa aja muabbicara belle. Iya ko mulle tahang iya tu itarima doammu. Makanya mega tu imang-imang riolo pade biasa-biasa. De nengka nasikolara, tapi iya ko engka gaga mei balu. Lao mi sapui alirinna bolana te makko nappa madde tarala iya tu. Engka. Magai, magampa bacana, salawa'mi napake. Nakkeda polokko ko Nuru Muhammad ipancaji, iya ko Nuru Muhammad de tu gaga tau caccai. Nasalawakini nappa madde, iya miro, maka ponco. Jadi, iya maneng mitu napake, Pak. Jadi, iya tu salawa'e istilahnya, maderri kate makkeda, senjata seluruh tempat. Na de to tu gaga, Pak, itarima langsung kecuali salawa. Namo bele-bele maka pujian mi te massalawa itarima to. Iya, tau panrita makkeda nengka tau namo kepuji-pujian mi massalawa itarima to iya tu. De to je umeppajaiwi. Gili ma mita jange. Ini makanya ilmu ini penting, Pak. Makanya, maderri katia, saya kemarin itu sama sibaka gurutta ke tau panrita pole Jawa, saya temani ziarah kubur di Jakarta, anu di Makassar, keliling mulai dari Pangeran Diponegoro ke Datuk ri Bandang, itu bincang-bincang. Banyak hal yang saya dapatkan, oh ternyata begini. Ulama-ulama kita itu. Tuh. Jadi, iyaro massiara kuburu e jangan ditinggalkan. Iya tu makanja ladde to lo siara kuburu na wali ku wenni Jumat. Iya. Karena memang kan ada. Kan Nabitta makkeda, setiap malam Jumat ruhnya orang muslim yang telah meninggal itu dikembalikan ke kuburnya. Makanya ulama kita itu ziarah di malam Jumat. Iya tu ampai papporkasi wenni Jumat mi nalo mattareka. Pak manesseng kana lolonga kong. Makkiro. Jadi ini penting. Makanya iyanatu ampai Pak Bu, beppana tau riolo dega palasai. Anre-anrena dega palasai. Selain karena memang steril, dan juga memang karena doa. Jadi makanja, makanja maneng sininna pokokna, idi tomani makkokkoe yang nggak biasa nih. Tapi engka bahayana, engka bahayana. Iya ko lesse i cedde pahanna tae, wai bahaya. Iyanatu ampai iya ko tau panrita pajokkai madeceng, tapi iya nasanro tamaiwi makasolang. Nah, iyanatu namaega sokko patanrupa napake maddakwa, naruntu i sanro napabbantu turuwae. Itu ni gare. Masalah ni tu. Masalah ni. Dupae napake massempajang. Iya tu dupae, Pak, depa gaga sanro ko mai nangka memang tu dupae. Wettunna mopa Nabitta engka tau mate nasuroi Nabitta mappatuo dupa. Supaya iyaro rumpunna dupae de nametadde baunna, de napada ko parfum, iya tu parfum e tadde baunna dan bisa ditekan. Iya ko dupa de nametadde baunna. Tattai to lima wangi dan itu bergelombang. Magi nawanginna, sitongenna harumannya yang dibutuhkan. Pak, makkeda Nabitta, iya tu malaeka'e napoji agaga mawangie, tania rumpunna. Apa iya kene rumpunna, Pak, aja na nadupa tapatuo, motoro fixer banna tapajalang okki olona pintue. Tagassi akkatellu pannoni rumpu ilaleng. Ah, okkoni tu namega tau salah pahang. Nasarumpunna je tu dupae palettui. Padahal makkadami iya naddumpu na dupae, nangka baunna massu, iyanatu napoji malaeka'e, na malaeka'e mitu catai sininna decengnge mupigau'e. Nah, iya mitu mappalettu. Nalai sipolo, nasarumpunna dupae palettui. Salah-salah. Itu ni gare. Cedde bawang lessena. Ini ilmu yang harus dipahami, Pak. Jadi, iya tu iya, de upataddeng iya tu. Makkada mappatuo dupa. Memang ulama-ulama kita ko meloi mattarawe, mappatuo dupa. Magi napatuo dupa? Nasaba salain de naddeppe namoe, malaika juga suka. Napoji malaika anu mawangie. Iyatu ampai Nabitta, namo 2 jam purana lalo, naissa te kada Nabitta pura lalo, kapangka mopi baunna. Onro serru'na Nabitta, parfumnya itu. Iya tosi makkunraie de nawedding. Iya wanginna makkunraie alena mi bammi mau pole lalengngi. De nawedding massui saliweng baunna. Pa engka haddesa podai, makkeda iya nengka makkunrai napparfum, naimmauwi na tannia muhrimna mimmauwi, tannia lakkainna, maka dosana iyatu makkunraie pada ko berzinai sibawa itu tau mimmaungi parfumna. Iyatu bahayana. Deni yatte makkunrai lo jokka, yattemmi mawangi ladda ko jokkai. Apa iya tu oroane ko engka mawangi tappa matanna mi tu. De nakkadage ro mabo tappa matanna mi lala kinri pole. Makkitu. Tapahangi di makkunrai iya. Apa iya tu napura nawaccara mata niana iya. Ko sori monri makkada purani atu podappo, ngalena tomi atu makkado ganrusu memang ni. Jadi ini penting. Jadi saya ingatkan, makanya di, iya tu minyak wanginna makkunraie nampak tapi tidak berbau. Makanya gincunna matanra tapi de nabbau. Iya to siaroanewe berbau tapi tidak nampak. Nangka roane mabbedda. Ega. Anu bacana iya tu ko matei. Huhe. Jadi ini, makanya saya wasiatkan ini, makanya iya tu batena tau panrita riolo pahangi agamae, Pak, sukku memetto. Napakkeaseng maneng. Engka cedde takalai wingerang. Apa iya hadi tu ko kampong-kampongnge ipake hayero. Termasuk iya tu penentuan-penentuan hari. Makkeda engka esso makanja. Langsung nabali, makkeda ko engka makanja berarti engka maja. Padahal de nakkoro, tannia essoe maja, keadaangnge mi. Tapahang ya? Bara'na walengngi contoh, kahe. Botolo. Iya ku iya botolo le riseri wae rinung, makanja. Tapi iya ku riseri anggoro, botolo e ga maja atau anggoro e? Ha? Iya ko demo patapahangi, walengngi contoh lain. Iya ko iyaro to lalorong ko ero engka sumimmana lolo koro makasekkang. Sininna tau laloe natoa mana bitina. Tapi iya ko iya tola siwalie de gaga. Aga maderri pau. Makkada aja mu koro lalo majati ero lalengnge. Tania lalengnge maja, assuemi patoa e koro maja. Tapahang ya? Ah, tau gattani rewa lokko agamae. Engka narampe alena pangulutta Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi. Katau panrita yaseng Sayyid, iya ko makkeda Sayyid berarti Ara. Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi. Engka kitta naoki Kanzun Najah was Surur. Makkedai engka tu esso, hindari makkibua acara. Mappabbotting aja, sakang aja nokoro. Bettuanganna syukura aja nokoro, meko lette bola baru aja nokoro. Meko mappatatto bola aja nokoro, kega. Rabu terakhir. Makkedaki di cappu araba. Biasa niangkalinga to? Apa nola paggalung yokko e. Dena gugu ko cappu arabai. Iyamiro idi kesalahatta, nasaba nasengnge Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi tau panrita loppo iye, pahikma, makkada iya ko esso arabana paccappureng uleng Safar, 320.000 abalana paturu Puang Allah Ta'ala pole Lauhul Mahfuz lokko lino. Itu pada Rabu terakhir bulan Safar. Tapi cicemmi sitaung, hanya di bulan Safar. Selain bulan Safar itu tidak. Iyo poi di sininna cappu arabae maja maneng. Ko di kesalahatta. Tania to essona maja, tania essoe maja. Iyaro esso arabae terakhir bulan Safar makanja. Cuma kebetulan iyaro essoe massamangngi napaturunna Puang Allah Ta'ala balae pole langi'e, nassabari de nolai ta iyaro essoe, tania essoe de nolai. Tapi karena di situ ada bala yang diturunkan Allah. Pada idi makkeda kega tapitte. Meki mola iyaro engka sumasekkang. Patoa-toa. Kada lebih dihindari. Namo mani depa natoki tapi to lalo kamana jemmuki, lebbi millesse. Ah, makitu. Makkeda lebbi mui ko aja mujamai. Kan makkiro. Itulah yang dipakai orang tua dulu. Cuma kadang idi jadi masalah. Nasaba de napalai makkeda uleng siaga ro yaseng sapareng. Ah, napake mana naseng pokokna sininna Rabu terakhir maja maneng. Napasalani tauwe, salah memangngi. Padahal dasarnya ini ada. Iya, Pak, iya tu wettu-wettu engka makanja, Pak. Iya ko Jumai. Makkeda tai majako elei. De na majako elei, makanja mi ko macawe majjuma tauwe. Tette 11 tu makanja, apa onronna no malaikae pole langi'e untuk di hari Jumat. Ya makkiro. Makkeda monrinna tu Jumae mallise lettu sebelum assara, cocok ni, apa assara pi narewa. Itu jadi, makoami tu. Cuma demi napahang kita. Makanya kalau dibaca semua hadis, oh, ternyata iya nanasangi wettu makanjae. Apa iya konnoi malaikae, Pak, barakka. Engka gaga tataneng, insya Allah salama. Ko wettunna saba malaika millau doangengngi. Iyanatu ampai engka dua wettu makanja ladde yonroi millau doang. Imonrinna subuh, patau tette 4 la sebelum subuh, lettu imonrinna subuh, siba imonrinna assarae, lettu sebelum mangaribi. Tapi aja tau usahakai ko macella ni matanna essoe, papisau majjamae. Nasaba massu manenni jingnge ko tu untuk massompa, karena dia menyembah matahari. Yo pu idi nappa manengngi massu anak darae, apa lai mita sunset. Lakunru. Itu dikare. Padahal itu larangan dalam agama. Patamai anakmu, aja musuroi maccule ko macellani matanna essoe, sessa'mu aja mubiarkangngi taggattung, apa iya nadapi mangaribi sessa'mu, nonroiji makkalicubbu. Iyanatu namaderri napake te mapeddi arona na langsung mate. Itu jin pakaian. Yatte memang Makkadami tomatoatta riolo pemmali. Itu. Ini ilmunya sebenarnya. Engka maneng, Pak, tidak boleh sandar di daun pintu. Aja tasanre ko daun pintu karena itu menolak rezeki 40 hari. Aja tabuka jendelata sampai selesai, sudah asar sampai maghrib. Nasaba onronna tama jingnge, nakunrui tu dalle'e, aja muasserri ko wenniwi. Iya ko meko masserri, lebih baik pole saliweng muserri lao laleng, aja mupapole laleng lao saliweng, karena malaikat rahmat akan keluar. Ka makkiro, biasa ka tau masserri pole laleng lao saliweng ko pintue to, iya ko wenni tu dena pole laleng lao saliweng, okku yolona pintue naserri lao laleng. Nappa napulung okko tu ilaleng, nasaba makkeda magai, de nassu malaikat rahmat e. Makkitu. Engka maneng tu paddissengenna, Pak. Aja muallulukangngi wajuju mupakewe, magai 40 essona dalle'mu itolak. Siuleng 10 essona. Iyanatu ampai maderri engka tau mabbalu, nasa pura sije malomo-lomo dalle'e, magi na makunru-kunru si. Nengka maneng pantanganna ijama. De niliseri bempae ko wenniwi, ibiarkan onrong wae lobbang, de na memang madeceng itu. Itu ada, Pak. Imam Sarnuji, ko makanya kaka kitana, coba gare buka kitana Imam Sarnuji dalam kitab Ta'limu Ta'lim. 27 aga-aga kunrui dalle'na tau. Termasuk itu jakkae ko engka polo isinna nipake, de na memang madeceng itu teh. Jakka sippo. Makkeda maneng itu tomatoatta dolo pemmali. Padahal itu memang tidak boleh. Iyatu ampai tase'na Nabitta, siwak, idi sikat gigi, jakka ilaleng, sibawa camming, sibawa cilla. Itu. Jadi begitu. Itu sunnah. Tapi aja na jakka polo. Kemana, Pak? Kemana ilmuna? Saya baru dapat, oh, kemana mala dasar. Bahkan kemarin saya ada itu di buku cetakan Lirboyo itu. Kemarin dosennya STAIN Bone kayak minta ke saya bilang, "Weh, taddampengi ka, Pak Kiai, saya tidak sempat beli." Pak, ya tiap makalasi ya. Ya kalau ka ko toko buku na manipi-nipi bo na hais. Lau baca lettu selesai napa de welliwi. Agana lau welli na lau ala di paddissengenna. Iya mu mikir mi pake maroki de na cocok ko de niala. Jadi ko baca na tas 30 bilampa lo patemma ko tu. Ero tena temma na wissa ni kada yesa na lau taro ni kada nawala ni paddissengenna aja na welli bona. Pak namu iya liris toni. Tapi kemarin dia tanyakan, "Kenri ibu ne, Ustaz?" Kak, mohon maaf, saya kemarin itu kan di Pacitan ambil itu. Buka dan kecil bukunya, 40 mi lebih halaman. Itu santri Lirboyo kalau ndak salah yang menulis. Ini memang termasuk itu 10 Muharram. Kayak mana? Melli passero, melli pattapi, melli passerring. Ternyata ulama kita dari dulu menyampaikan, ya nengka passerring muelli 10-na Muharram, mupasanre ko pintumu, mupangolo yasemu iyaro didinna, ko passerring didi, ko passerring gemma, muponriasi gemmana, ede nanre ko paremma. Iya to tu. Jadi, ya ko maneng itu. Jadi, kita nih gare. Ulama-ulama kita dulu tahu. Apa ternyata kemarin Gus Kayum, saya buka ceramahnya, ternyata iyatu 10-na Muharram, namo bere-berewe ko tu mappuasa to. Namo bere-berewe, Pak, engka ko kita, binatang-binatang pada waktu itu berpuasa sebagai tanda kesyukuran. Idi isuroki mappuasa, makkeda Nabitta tosi ko idi, iya ko ummaku mappuasa ko 10-na Muharram, iya dampengengi dosana sitaung. Sitaung. Iya ko mappanre ko 10-na Muharram, lai pappadai appalanna ko napanre sininna ummaku mappammulai pammulanna lettu cappana. Makitu onroi kan appalanna, iyatu ampai isuro te mappeca. Iya, peca aga? Peca pitung rupa to? Iyaro pitung rupa polokkui Nabi Nuh. Wettunna telleng lino, pitung rupa anre napenre ko lopinna. Na wettunna paja telleng pas 10 Muharram, melo nasui cedde maneng mani. Nasaba ko maneng mani sunna pabbaressenna. Iyanatu nillau doang, "Eh, Puang, tapagennakanga, engkai wawakku melo manre na dena nasiaga anrewe." Turunlah perintah, sininna iyatu pitung rupae pappasipulungi. Nappa munasu mupegai uwaena. Najeppuni nappa naengka tu tellu lappa ko Korangnge nabaca. Iyana nabaca tau panritae makkeda, "Iyako meloko mannasu, na cedde werre'mu na mega tamummu, kemmui werre'e mubaca iyaro, engka tu ko aya'e, nappa mupalenna, genna nanre tau iyatu." Demi paggurung iyaro. Mancaji tau sekke ki matu. Ah, iyatu napake Nabi Nuh. Magi na pitung rupa, nasaba pitung rupa memang to anre napaccio. Magi nancaji peca, nasaba mega tau memang anre na cedde mani. Sehingga isuro pegai uwaena. Iya ko engka gaga inasu na mega uwaena, iyanatu mancaji peca. Tapahanni? Deni suroi mappeca, isuromi mappanre. Apa iya ko mappanre, okoro pada appalanna ko tapanre sininna umma'na Nabitta, mappammulai pammulangnge lettu cappa'na. Jadi, iya idi tau sogi aja tappeca. Magi pe na tau panritae nasuro te mappeca, apa iya peca e cedde modala'na. Cedde modala'na. Iya nengka kaluku sibatu, golla cella dua batu, kemudian werre si setengah litere, lima tau de napuraiwi. Iyanatu apa makkeda appeca no, de na mega modala'na nawedding ko mappanre. Memudahkan dalam agama. Itu. Makkeda magi na pitu, Ustaz? Padahal engka haddese'na Nabitta, makkeda iya nengka anre limang rupa ni sigaru, mancaji lasa dia tu. Na limang rupa na, iya ti ampai makkitanga ka manre acara. Na de na limang rupa, pitung rupa ha. Iya. Padahal engka haddese'na Nabitta, iya na limang rupa na anre sigaru, de na natadde racunna tu. De na nulle malabur e. Begitu menghindari. Tapi de watteangi manre acara, anre moki haidi. Makku itu sitonganna, makanya ulama-ulama kita dari dulu itu paham. Tapi nisseng makkeda iya ku yattengi te mappeca mesa de na nappanre. Ah, sehingga napattarru. Mega tau makkeda bid'ah, sebab de napahang. Piro? Jadi, de na ubahas si toleransi, Ustaz. Di, wah, iya ko mi bahas toleransi, napanrasaki. De udapi enreka na mangaribi. Makuye. Jadi, saya ambil istilahnya sederhananya begini. Makkeda, iya ko to magguru agama, aja muna tappa to mappasala ko depa nilolongeng. Itu satu. Apa iyaro najamai tau matoae riolo, deje tu makkeda iyaro najamai makkeda najama bawa, degaga paggurui. Cuma engka mi lesse, jaji iyana manessa nengka sisala agamae, aja memeng tacciori. Tapi iyako de to pagaga makkeda isappai gare, aga hakikatna, cuma mega mi tu de napahangi. Najama bammi. Iya ko wenni Juma'i mappatuapi ku yawana denna di. Iye. Matanra iya wenni Juma, mappatuapi ni. Nappa mala aga-aga natario koro, golla kessi. Nancaji dupa, oli lasse. Apa mawangi maneng iya tu? Nappa mappabbitau, nasaja musalai mani boleh ko ni Juma'i na. Onrona turralla setang. Apa nattengi lao kajokka-jokka naonro boleh makanja ibadana. Pa iya ko wenni Juma'i tabukkai pintunna langie. Makiro, okkoni tu ampai isuro monro makkasiwiang, de nalo kajokka-jokka. De namaja wenni Juma'i, makanja'mi. Cuma nateami kajokka-jokka. Yopo na monri makkokko makkeda, "Wenni Juma'i, wenni Juma'i. Wenni Juma'i," to liami ro. "Wenni Juma'i naseng." Wah, liami me napigau. Iya. Tapi de sana mariaga. Karena itu masih dibolehkan. Yaitu ampe termasuk yaitu berhubungannya, Pak Bu. Nah, pattentu tu agama. Kenapa tentu? Iya ko tau panrita matika, engka memang tau tu naisseng, imonrinna loro makanja ladde. Ko to melo jajiang angana na matturu sikola agama, akkibua imonrinna loro. Atau yolona atau imonrinna subuh. Apa iya nokko tu mulanro anana'e natakko jaji, de mupassikola pesantren, alena meto memang pesantren. Iya na imonrinna issa makkibuai, iya ko muantara lao pesantren, maderri lo yolo lettu bolae na pangantarana. Itu. Jadi, Iyana de mudidi tongang, iyo poko muakkibuai monrinna loro, de namarajing, malomo mupattuju. Nasaba siengka memangngi. Makkiro akatana. Ina tu ampai kehadesanna Nabitta, nasangapa ro makkeda kehadesan, makkeda Nabitta, "Jika engkau ingin masuk ke dalam kamar ibu bapakmu di siang hari, ketuk pintunya." Itu isyarat. Demi napallempui Nabitta makkeda okkoro makanja. Ini, ini. Seko ni rodi. Ye. Istilahnya, iya ko, iya mironna intinna ro, makkeda iya tu yasengnge agama, tania tu bassempajangnge. Namu iya tu anrewe ipatamai to agama. Namu iyaro jama-jamangnge ipatamai to agama. Iyanatu ampai, namo tu bolata idi ogie, de to tappada to tauwe. Magi nassagitiga pangata'na. Eto? Yopo atu bolana te natappa, natakipaturummi. Yopo idi bolata ogie tu ngge makkohe. Nappa lirinna lima-lima, o de nappappa, magi na lima-lima. Itu lima waktu sholat. Anak kaddengnge tu degaga nabali. Ganjil maneng, namotu tu nabba'na, iyako de nasera 11 atau 13. Tatanani gare paki bua bola juewe. Na tau panrita maneng podangnge pamage nasa iyako ganjil itu napoji Puang Allah Ta'ala. Apa iya nakkeda nasa iya nangka tau mabbola na 10 tu nabba'na maponco sunga tu. Napittaui. Namitau ladda ha mate. Ipaja. Makko itu. Ina pattungka maneng, nasaba iya namo Nabitta makkoto, massempajang to mate ko, pagennai tellu sap. Itu ganjil. Jumlahna pagenna 40 tau. Pae ko 40 tau engka walli ciddi ko tu. Nakalipatan tuju tu manessa. Pitung esso jajinna te akikaiwi. Iya ko de mumampu koro pagenna tambai pi pitu. 14, okoro muakikai. Iya ko de nako 14 de mupa musempa, tambai si pitu. 21. Umuru'na nanae 7 taung suroi massempajang. Untuk menghadapi 7 tahun berikutnya, 10 taung barasai. Nasaba iya mupassamo ko 10-na taung, malomoni tu najama ko 14. 21 taung, beranjak dewasa ni tu, lian itu sipa'na. Tambai si 7 taung, selesai makkuliah. Itambai si pitu, berarti 40. Iya ko 43 umuru'na tauwe, Pak, na de nasogi, makko lemmani tu namate. Okkoniro mala dasar. Ye, nareke tau panrita iya he. Makkada, iya nengka tau madeceng umuru 35 na madeceng, madeceng matteru iya tu. Tapi iyana 43 umuru'na na makkuamani tu kehidupanna, namo pekko batena makkaliccua, makkareso, toli makkuamani tu. Itulah yang ditakdirkan bahwa makkui tu kehidupanna, gangka mate. Ini makitu? Iyana tu nakkeda Junaid Al-Baghdadi, nengka tau 40 ni taung umuru'na na mega mopa masalae najama ne madecengnge, malebbi mi ko mate ne ko tuwoi. Nasolangi mani alena. Aja mo tersinggung, ha? Sekoniro pallabangangi mamage-mage napabarakai Puang Allah Ta'ala. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.